Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tub tsoom saib tsoom mloog sawv daws zoo siab thiab tau rov qab los ntsib nej dua ib zaug nyob rau saum fuab saum cua no. Lub sij hawm no no ces kuv coj peb mus tham txog rau ntawm cov xwm txheej uas tshwm sim nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej tiag tshwj xeeb tshaj plaws peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab teb chaws Los Tsuas. Nqe thib ib ntawm no ces kuv coj peb mus tham txog rau tias lub yeej ceeb tam sim no cov ntxhais no mus yuav Suav ua npoj ntws, muaj phoom kab thoj li cas rau peb cov kwv tij Hmoob. Tsis tas li ntawd cov uas kwv tij Hmoob nyob rau sab ub tid ne los yuav cov ntxhais Hmoob Nplog no ho muaj phoom kab thoj li cas rau lawv thiab no. Qhov no yog qhov tam sim no nyob rau ntawm lub neej tiag nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej tab tom ntsib los tab tom pab xob rau qhov npa nham no ua ntu zus los na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Kuv ntseeg rau tias nej cov nyob rau sab ntuj Amelikas sab tid qee leej los yeej tsis txaus siab thiab qee leej los yeej uas mob siab kawg rau qhov npa nham no thiab es kuv caw peb mus mloog ua ib ke nyob rau lub sij hawm no na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas nqe ib ntawm no no ces kuv yuav tham txog rau tias peb Hmoob lub neej tiag, dej xab phob kuj yog nej cov ua niam ua txiv nej muaj cov ntxhais ntawd uas niaj hnub no tau mus yuav Suav na, tau mus yuav Suav, cov mus yuav Suav ua lub neej zoo lawm no ces peb kuj tsis hais lauj, tus ntawd ces yeej yog ib qho zoo rau nej cov ua niam ua txiv thiab rau nej cov uas ntxhais lawm na. Tab sis muaj qee leej lawv muaj qee ko los ni na piv txwv hais tias yog yuav Hmoob thiab yuav Suav na, thiab tsis tag li ntawd ho mus yuav Hmoob Meskas no xav, es qhov npa nham no los yog tias mus nrog Hmoob Meskas ua si zaum puav no xav, es qhov npa nham no tshwm sim tas li nyob rau ntawm peb cov ua niam ua txiv los yog nej cov ua niam ua txiv lub neej tiag nej muaj cov ntxhais zoo li ntawd es peb khaws ntsib npa nham los li cas kuv muab tham rau peb nyob rau daim video no kom tshab tshab tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Piv txwv hais tias tam sim no muaj ib tug ntxhais los yog tias koj ib tug ntxhais no mus yuav Suav na, tus mus yuav tau lub neej zoo ua lawm ces kav liam tsis hais, tab sis yog tus mus tsis tau lub neej zoo ua xav, piv txwv hais tias mus yuav Suav lawm ces Suav muab ntaus muab nrig muab ntaus na, neb muab muag rau Suav 120 tawm lab los 130 lab lawm ces Suav yuav muab nrig muab ntaus, Suav yuav muab tsuj muab ua cas los nej tsis hais li lawm nej cov ua niam ua txiv na. Qhov no yog qhov npa nham tam sim no nyob rau ntawm peb Hmoob lub neej pom tau tias nej cov ua niam ua txiv no coj tsis ncaj thiab coj tsis tu lawm na. Tsis tas li ntawd los nej tus ntxhais ntawd mus yuav Suav lawm ces Suav yuav muab ntaus li cas, Suav yuav muab thov lab mas li cas, Suav muab muag, Suav yuav muab fais ntsws li cas los nej tsis hais li. Nej tsis hais li, cuag npaum nej muab muag tua rau Suav lawm xwb. Tau 100 tawm lab ntawd ces kav liam li ntag. Tsuav yog yus tau qhov nyiaj no coj los yuav pob puav nim no lawv hais tias xov pos lau xov laj kab nyuj los yog tias tau qhov nyiaj ntawd los yuav pob puav yeeb haus xwb ces nej cia tsum lawm thiab no na. Ces qhov no pom tau tias nej ua tsis ncaj tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, yeej yog nej tub nej ntxhais tab sis nej ua tsis ncaj na. Koom kas khab yog tias yuav Hmoob Nplog na, tsoom Hmoob sawv daws. Koom kas khab tias nej tus ntxhais ntawd tsis yog yuav Suav no xav, yuav Hmoob Nplog los yog yuav nim no tub hluas Nplog no xav, mas qhov no mas yog ib qho pas dees uas loj tshaj plaws na. Yog yuav Hmoob Nplog los yog yuav cov kwv tij Hmoob Nplog cov tub ntxhais hluas Nplog no ces nej cov ua niam ua txiv mas ua nruj na ua kub na, ua nruj ua kub twb tsis tau ntaus na, ces lo puav xwb khiav mus neej tsa mas npab nplua 12 14 26 xwb. Li ntawd lub nyob rau lub neej tiag. Tab sis yog Suav yuav no ces nej hais tsis tau ib los li, nej hais tsis tau ib los, Suav muab ntaus ntaus nqaij doog xiav tas, qee leej tuag tsheej tsig, qee leej muab muag toj peb xuj lawm los nej kav liam. Niag ntxhais no niag laib laib niag xuaj xuaj, hais tsis tau kav liam, Suav yuav muab ncaws muab ntaus kav liam no. Nyob rau ntawm nej cov ua niam ua txiv lub ziam muag nej pom li ntawd na. Tab sis nyob rau ntawm yog koom khab mas tias yuav peb cov kwv tij Hmoob no nyob Hmoob Nplog no ces pom tsis tau hais tias nej tus vauv los nej tus txij tus nkawm ntawd muab nej tus ntxhais ntawd cem me ntsis xwb mas khiav mus rau niam tais mas niam tais mas tsiv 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 mas. Tsis tas li ntawd los thaum yuav tuaj yuav mas niam tais yeej tsis pub li ntag. Yog yuav tus tub zoo li no xwb ces yeej tsis pub li ntag. Theeb thiaj tias yog tias mus yuav tau tus tub quav yeeb quav tshuaj los yog tias mus yuav tau cov tub uas tsis tsim txiaj mas kuj hais li na. Qee leej yeej mus yuav tau cov neeg tsim txiaj thiab ces niam tais yawm txiv mas tos rawv seb hnub twg lub neej uas sib cav sib ceg khiav tuaj rau niam tais ces niam tais npaj muab nplua, niam tais npaj muab vauv tshwm kom vauv ti ntsa xwb. Ces pom tau tias yog mus yuav vauv Suav no ces nej ho hais tsis tau ib los li na tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Ho yog mus yuav Hmoob Nplog no ces nej ho ua ntuj ua teb ua txij ntuj na, zoo li qhov peb pom cov video kuv muab tso rau nej saib ntawd, cov uas ntxhais Hmoob Suav ntawd mus, Hmoob Nplog mus yuav Suav, Suav muab fais fab ntsws cov cas los yeej tsis muaj leej twg lees li na. Muab nyob rau coob nyob rau ntawm lub neej tiag, nyob rau ntawm cov ntxhais no mus yuav Suav nyob rau sab uas Luam Dab Nthas mus rau pem sab uas Npom Haj pem mus na yog. Qee leej mus mus tsis dhau uas nim no ciam teb pem ces kom niam thiab txiv mus tos xwb ces qee leej niam txiv twb tsis kam lees tias yog niam txiv li lawm na. Niam txiv ntshai tsam tias mus lees ces tub ceev xwm yuav muab niam txiv nplua thiab ces niam txiv cia txuj tsis paub tias tus ntxhais pem yeej tsis yog wb tus lawm. Kav liam nws mus tsis dhau ces kav liam twb muab muag tuag rau Suav lawm, Suav yuav coj mus ua li cas los kav liam. Ces nyob nyob tsis muaj neeg tos ces tub ceev xwm tos coj cia nram uas nim no lawv hais tias chaw ces qee npam ces tub ceev xwm mas caw nej mus ntsib tub ceev xwm pem na. Ces qhov no peb pom tau tias nej ua tsis ncaj ua tsis ncees lawm cov ua niam ua txiv nyob rau sab teb chaws Nplog, qhov no nej tau los thab thuam thiab na. Qhov no tsis yog tias khib khib nej los yog tias uas poob teg nyiaj rau nej lawm yuav mob mob peb lub siab, tsis yog li ntawd, tab sis pom tau tias ua li no yeej tsis ncaj rau peb cov kwv tij Hmoob Nplog lawm thiab no. Qhov no ces nyob rau ntawm tias mus yuav Suav thiab yuav Hmoob Nplog ces zoo li cas na. Ces muab tham li no nyob rau nqi no. Ho hais txog tias cov ntxhais Hmoob Nplog no uas los yog tias nej cov ntxhais no mus yuav kiag ib tug Hmoob Meskas xav yom, los yog ib tug nrau nrab Hmoob Meskas no xav, thaum yuav lawm mas kuj tsis hais cas lauj. Thaum yuav lawm ces tej zaum yuav tau me ntsis li 5 phav 6 phav tej ces nej kuj siab nqig, nej kuj tsis cem thiab nej kuj tsis ua hais lawm na. Tab sis yog thaum tsis tau yuav no xav yom, piv txwv tias tus kwv tij Hmoob Meskas tid nyob kiag lub teb chaws Meskas tid los nrog nej tus ntxhais ntawd mus ua si xav. Mus ua si ntawd twb tsis yog mus ib toj ib los ob toj ob ntawd thiab, mus los tseem yog nej ua niam ua txiv caum tsheej pab cuag ntsaum nab caum kab cuag nab thiab li ntawd. Ho yog nrog Suav no mas nej tsis hais li lawm lauj no. Ho yog tias nrog ua nim no Hmoob Meskas no ces nej mas caum tsheej npoj li ntawd ntag. Npav noj Hmoob Meskas nyiaj ntag, npav tias tus vauv no mas los Meskas los lawm mas kav tsij mus tsheej npoj no npaj muab tus vauv no kaus ntag. Tsis yuav peb tus ntxhais los kav liam kaus txog 10 tiam hnub ces yuav li ntawd ntag. Ces zoo li ntawd tsoom Hmoob sawv daws, kuv yeej pom qhov tseeb qhov meej ntau tus coob leej los ua li no lawm. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm lub xab thav nab kas ntawd xwb yog nej tus ntxhais thiab nej tus kwv tij Hmoob Meskas ntawd mus ib qho qhov twg tsis zoo los piv txwv nkawd ploj lawm ib ob xuab moos xwb ces los txog ces nej hais tias li ub li no ntag, 12 30 6 24 dab tsi ntag, yog tsis zoo no ces coj tus ntxhais mus tsis zoo lawm ntag, coj mus pw tsev so li ub li no zoo ib yam daim duab kuv tso rau hauv nej saib hauv no lawm ntag no na. Ces nej yeej muab tus Hmoob Meskas ntawd nplua kom tau li nplua 1 phav 2 phav 3 phav nyob rau txoj cai li lawm ntag thaum ntawd na. Ces qhov no lawm pom tau tias tsis ncaj tsis ntseeg tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, yog tias yuav Hmoob Nplog yuav Hmoob Meskas thiab yuav uas Hmoob Suav no mas los yog tias yuav Suav no mas ub nej cov ua niam ua txiv ntawd coj tsis cai thiab coj tsis tus kiag na tsoom Hmoob sawv daws na. Ces peb yeej pom ua ntu zus los nyob rau ntawm cov uas Hmoob Meskas no, cov thab los Hmoob Meskas los nim no yuav cov ntxhais Hmoob Nplog no, piv txwv tias los tseem qua los sib caum ib ob hnub saib puas sib nyiam xwb ces qee npam twb los txob plaub lawm na. Xyov kuj tsis paub tias coj mus pw tsev so li cas li ub li no thiab, tab sis qee npam ces cov niam cov txiv rau tswv yim rau niag ntxhais tias mus ces koj ua li no ua li no ces los txog ces koj ua li no ces peb muab niag Hmoob Meskas ntawd nplua li ub li no xwb no. Qhov no pom tau tias nyob rau lub yeej ceeb tam sim no xyoo 2025 26 no kuv ntseeg tias lub xyoo tshiab no yeej yuav tsum muaj xwb xwb li kom los nim no na. Ho yav tas los nyob rau lwm lub neej tiag ces cov uas xwm txheej tshwm sim li no ces kuv pom ua ntau zaus thiab muaj ntau lais kawg nkaus na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nej nyob qab teb qaum teb txhwj xeeb nyob rau sab Xeev Khuam ntawd, nej tau pom nej tus cwj pwm no thiab na, nej tau pom nej tus cwj pwm no thiab qee npam nej tus nim no ntxhais ntawd coj tus Hmoob Meskas ntawd mus qee npam lawv kuj coj mus zoo thiab, kuj yuav tsis tau liam npaum nej hais ntawd thiab. Yog tias tus coj mus liam npaum ntawd lawm no los kuj nyob rau ntawm kos lab nis thiab tus ntxhais ntawd puas yeem thiab, yog tus ntxhais ntawd yeem nkawd txaus siab mus lawm kuj tag thiab xwb, txoj kev nkauj kev nraug nyob rau ntiaj teb no ib leeg muaj ib txoj lawm kawg li ntawd lawm na. Yog tias nkawd txaus siab mus pw tsev so pw tas los tsis sib yuav los kav liam zoo ib yam li cov niag nej coj mus tham Suav ne, Suav ne coj mus tsheej hnub tsheej hmo qee npam Suav coj mus, lawv hais coj mus ua ub ua no ua dev ua npua tas los los nej twb tsis tau luag hais Suav thiab hais ntau los tsam nej vauv Suav khiav thiab ces nej hais lus ntxhi yuav xwb xwb no lawm. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws lawm nej khaws ua no no leej twg khaws no pab comment tuaj hauv qab no na. Mas qhov no kuv yeej pom tseeb pom meej nyob rau lub neej tiag tias nej cov ua niam txiv no ua tsis ncaj mus rau nqi no lawm na. Ces cov nrau nrab Hmoob Meskas tid, cov tub hluas Hmoob Meskas tid ces rov qab los ntshai los yuav cov Hmoob Nplog lawm thiab os na. Los yuav Hmoob Nplog lawm thiab los ua laib ua plees ua yig tau tej niam ntiav tej poj laib tej ces lawv los tab sis yuav los yuav kom tau ib tug zoo niam tsev mus ces lawv ntshai lawm thiab, ntshai tsam ib yim mus raws raws lawv tus ntxhais ntawd lawv ib nyuag ob as thiv tej ces lawv muab yus nplua thiab, nplua tas twb tsis yog nplua nyiaj xwb, tseem muab yus foob mus rau kas tias tab npab, mus rau am naj kas pov khoom npab, mus rau koom lom rau. Lawv tseem muab yus tej passport, lawv tseem muab yus tej ntaub ntawv ywg lawm thiab no mas. Tsoom Hmoob sawv daws, qhov no mas txaus rhiab kawg nkaus na. Yog tias tus twg, tus Hmoob Meskas twg los tus nrau nrab Hmoob Meskas twg los nws ho ua dhau kev cai nyob rau hauv kev cai lij choj nyob rau sab teb chaws Nplog lawm no ces qhov no peb kuj tsis tham thiab. Tej zaum yeej muaj chaw mus li ntawd, tab sis qee leej los ces los tseem yuav los nrog nej tus ntxhais, tseem yuav los nim no nrog nej tus ntxhais sib tham kom paub qhov tseeb qhov meej seb sib zoo ib yam peb hais tias puas qhaub kas puas mus tau ua ke xwb ces qee npam ces twb raug nplua, qee npam ces twb raug txiav txim hais tias ua txhaum li ub txhim li no lawm, qee npam ces twb poob txog ib ob phav dollar, peb plaub phav dollar mus txog tsib rau phav lawm li ntawd lawm. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws lawm, qhov no nej xav tias puas yog li qhov kuv tham no na? Kuv tham no ces kuv muab qhov tseeb qhov meej coj los tham rau peb. Cov duab video kuv muab tso rau no ces tej zaum yuav tsum yog cov ntxhais no mus tham Hmoob Suav thiab mus tham Hmoob Meskas li ntawd na. Ces kuv ntseeg rau tias yog tham Suav lawm ces yuav tsis muaj npa has na, tab sis yog tham Hmoob Meskas uas yog hais tias nej tsis tau yuav tus ntxhais no na, nej coj mus pw los li no xwb ces kuv ntseeg rau nej ces mag sob cov khawb hlau pav ko taw li os, pav ko taw lawm percent na tsoom Hmoob sawv daws os. hais tias tus no nej yeej qhaib zoo zoo cia lawm, nej yeej sib sib hlub lawm, nej yeej them nqi tas nej tsis tau coj mus xwb, nej mus pw tsev so nej muab thau duab li no mas kuv xav tias tsis txhaum leej twg thiab. Tab sis mas yog zoo li no uas nej coj mus pw tsev so li no nej tsis tau yuav, coj lawv cov ntxhais mus li no ces kuv ntseeg rau tias nej ces pob ntseg ces kawg liab xwb xwb li na. Tsoom kwv tij Hmoob sawv daws txhwj xeeb nej cov nrau nrab nyob rau sab ntuj Amelikas sab tid na. Li qhov kuv hais no yog tias cov los yuav lawm no ces zoo ib yam li peb pom yav tas los cov los yuav txog 5 6 phav dollar lawm no ces cov niam txiv txiv yeej tsis hais lawm no mas lawv yeej tsis hais lawm. Qee leej ces lawv kuj tseem hais tias koj los tos kuv tus ntxhais los yuav kuv tus ntxhais lawm ces kuv yuav tsis kam nrog kuv nyob lawm na, tsam muaj plaub muaj ntug na, mus nrog koj kwv koj tij nyob kuj muaj na. Qee leej los kuj hais tias kuv hlub hlub kuv tus ntxhais cia nrog kuv nyob na. Ces qee npam nrog niam tais yawm txiv nyob los nws tshuav qub hluas nraug ces nws cia mus tham hluas nraug thiab lauj li no thiab ne. Cia mus nyiag tham qub hluas nraug lawm ces nrog hluas nraug sib do sib do txaus thiab ces nej ua tau ntawv tid nej mam rov qab los yuav ces thaum ntawd ces nws twb tham tus hluas nraug tim no txaus txaus lawm thiab. Li ntawd tsoom kwv tij Hmoob Amelikas nyob rau sab ntuj Amelikas tid kom nej cov los yuav poj yuav sev nyob rau sab teb chaws Nplog no, nej yuav tsum ras txog no thiab. Ces thaum nej yuav tus nyab, nej yuav nej tus poj niam mus tsis yog tus niag poj niam yuav mus tab cuab vij zeej lauj, tab cuab tab yig lauj na. Yog los yuav ncaj tus niag poj laib thiab xwb ces thaum mus txog tid ces muab nej do, txog tid lub teb chaws Amelikas poj niam muaj xiv lawm thiab nws mus muaj npav ntsuab qee npam tau xam xaj ces thaum ntawd zoo ib yam tus nyuam noog uas nws tis laus nws tis tuaj txaus lawm ces nws ya ces thaum ntawd ces muab nej cov niam paj hlwb dob ces nej muab too xoo thiab ntshav hlwb nce hlwb ces yus ua rau yus mob xub rauj tuag tes tuag taw nyob rau sab tid thiab tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Mas qhov no mas nej cov uas kwv tij Hmoob nyob rau sab tid kuv ntseeg tias los tos cov nkauj nrab cov nkauj mus ab teb chaws Nplog mus nyob rau sab tid ntsib cov npa has zoo li no coob leej lawm os. Cov ua niam ua txiv nej nyob rau sab tid nej yuav tsum tau kham nuas thiab kham nees theem qhov no thiab pom tau tias qhov no yeej muaj ib qho ua kev phom sij rau nej kawg nkaus na. Nej los qhaib tsawg tus hlub, nej los tos tsawg tus hlub nyob rau sab teb chaws Nplog no los thaum nej los mas lawv ua khwv khwv ua zoo na. Lawv niam txiv tog txiv thiab tog niam tais mas yog tias me maiv lauj, vas thib no koj tus vauv nyob rau Amelikas tias yuav los mas txij hnub no mus mas koj tsis txhob hu xov tooj rau koj cov qub hluas nraug, koj tsis txhob hu xov tooj rau koj tej me Hmoob li no, muab koj tej xov tooj npawb mas lwv kom tag li na. Tej duab yav tas los mas lwv kom tag li ntawd, ua txuj quaj quaj thiab ua txuj tias mus txog mas ua txuj tu tu siab thiab no ces thaum nej los kiag tshwm kiag nram xab nam npis vaj tais na ces lawv ua txuj nqa ib rhav paj mus tos nej nrad ces nej los sab Amelikas tid los los nej nco nco nej tus poj niam, nco nco nej tus hluas nkauj thiab ces los txog ces nej nco nco ces nej tsis nco qab ras li. Nej tsis paub nej tus poj niam ntawd siab dub li tab sis mas nyob rau hauv nej tus poj niam ntawd zais rawv ib rab riam thiab ib rab phom nyob rau hauv npaj muab qib rau nej thaum twg nej tsis paub. Cov kwv tij Hmoob Amelikas nyob rau sab tid mas qhov no kuv ntseeg raws nej ntse tsis txaus rau qhab no na. Nyob rau sab teb chaws Nplog no 99.99% cov ntxhais zoo li ntawd na tsoom Hmoob sawv daws. Qhov no tsis yog lam muab peb cov ntxhais nyob rau sab teb chaws Nplog rhuav zoo li ntawd, vim rau qhov tias nyob rau nyuv no lawv tham phwm nyiaj lawm xwb ne. Lawv tsis tham phwm txoj kev hlub lawm, lawv tsis tham phwm kom tau lub neej zoo lawm ne. Li ntawd lawm cov ua ntxhais niaj hnub no tham nej cov kwv tij Hmoob Amelikas mus rau sab tid qhov lawv xav mus tshaj plaws ces ib nyiaj muaj nqis ne, ob tuaj lawv xav mus nyob lub teb chaws tid kom nyob xwb tau noj dawb hnav zoo na. Vim thwj neeg no yeej yog nyob rau sab teb chaws Nplog no kev ua noj ua haus nws tsis ua na, nws thiaj mus nrhiav lub teb chaws uas li hais ntawd kom mus txog teb chaws Amelikas tid ces nws mus nyob tid ces nej cov ua txiv nyob rau sab tid ces mus txog tid ces khwv nyiaj los rau nws siv xwb, khwv nyiaj ntau ces xa los rau nws niam nws txiv tim no, lawv cov phem mus tib lub no, cov no ces thiaj mus Amelikas tas os. Li ntawd lawm, cov kwv tij Hmoob sawv daws lawm, li no cov ntxhais nyob rau peb lub teb chaws Nplog uas cov niaj hnub tos niaj hnub tos mus ces tus phem zoo li no tag nrho, ces pho di haum nkaus rau nej cov txoj kev niag xav los yuav cov ntxhais no thiab ces pho di mus txog tid ces qee leej kom lab nis thiaj mus sib tua tuag nyob rau tid. Vim rau mus txog tid ces thaum nws muaj tis muaj taw lawm ces nws yuav ya rau qhov ub qhov no ces thaum ntawd nws yuav rov qab los xa nyiaj los rau nws cov qub hluas nraug, nws yuav xa nyiaj rov qab los rau nws cov qub hluas yav tas los ces thaum ntawd koj niaj hnub mus ua hauj lwm tom company, koj mus 8 moo ib tsam 6 moo koj mam los, tag kis koj mus 8 moo tsam 6 moo koj mam los, txog lub hli twg tau 5 6 phav nyiaj dollar koj muab them nqi vaj nqi tsev tas li lawm peb plaub phav tsuas li ib ob phav nyob rau nws lub cev. Nej muab kiag rau nej tus niam nkauj mus ab, nej tus nkauj mus ab muab 200 300 xa kiag los rau nws tus qub hluas nraug li ntawd ne, ces thaum ntawd nej mob ntshav siab tuag tsoom kwv tij Hmoob sawv daws na. Ces qhov no peb thiaj pom rau tias nyob rau sab teb chaws Nplog no cov niam cov txiv yog tias lawv tej ntxhais lawv mus tham Suav, mus tham laus pav Suav, txawm yuav ciaj yuav tuag ntxeev tiag khwb rwg li cas lawv muab tua lawv muab faus li cas tas los lawv tsis kiauj li os, lawv tsis kiauj li lawm. Tsuav lawv tau ib nyuag pob nyiaj 100 tawm lab ntawd los xwb ces lawv tsis kiauj li os. Ho yog tias yuav Hmoob Nplog kiag no ces kuv hais rau nej tias yuav Hmoob Nplog hnub ntawd ces lawv rau kiag ib rooj uas nim no lawv hais tias ib rooj plaub rau koj lawm ntag. Hnub no koj coj kuv tus ntxhais mus tsis zoo li ub li no li pem li tod li nrad tuaj ces hnub ntawd ces koj tuaj mag lawv rooj ntxiab kiag xwb no na. Mas zoo li ntawd yeej tsis ncaj tsis ncees os hais txog nqi no. Ho yog tias yuav Hmoob Meskas kiag lawm no ces kuj tag mus rau sab tid lawm thiab. Ho yog tias thaum tsis tau yuav tseem los ua nkauj ua nraug xwb ces npaj lub npav muaj Hmoob Meskas nplua thiab xwb no. Ces qhov no yeej pom tias tsis ncaj tsis ntseeg rau cov Hmoob Meskas lawm thiab. Kuv muab tham li no nyob rau ntawm nqe lus no, es leej twg pom li cas los pab comment tuaj qab no thiab. Puas muaj tseeb muaj tiag li qhov kuv tham no tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, nej cov nyob rau cov video sib nuj sib hnia no los kuj thov zam txim nej thiab, muab nej cov duab coj los tso no tsis yog coj los tham lais nej, tab sis coj los ua ib qho kev tham kom nws muaj nab nab, nws muaj kuab me ntsis ntxiv no xav, es nej pom lawm los kuj thov zam txim pub thiab. Es peb sib ntsib li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm daim clip video tshiab no. Sawv daws nyob zoo tsoom kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus no, tsis hais cov nyob rau Nplog teb, Nyab Laj teb, mus rau Thaib teb, Meskas teb, sawv daws thov kom sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.